Ndai video gaw computer beginner video part 11 rai nga ai. Ngai gaw Maram Yu Sang Awng re. Ya ndai desktop hta e anhte ni right click dit dat yang, ndai man ai shara kaw na me right click dit yang, dai zawn re bawk hkrat wa ai. Ya ndai view nga hpe shawng hkaja ga. Ya ndai view kaw e, ndai hku anhte ni select shang hkra di dat sai nga jang, lahkra maga de, ndai hku bawk langai bai hkrat wa ai. Dai kaw e, ndai small icon hta e, shara la taw ai rai taw yang, select shang taw yang, ndai icon ni gaw ya na zawn mu na hku re ai. Ya matut na ndai view kaw sha rai nga ai, ndai lahkra maga de na me, ndai medium icon kaw anhte ni select shang da jang, ndai icon ni gaw kachyi mi kaba wa na hku re ai. Ya lak gaw, ndai view kaw sha rai nga ai, ndai lapai maga de na me, ndai large icon kaw e select shang taw ai rai jang gaw, ndai icon ni gaw sumra mi kaba mat ai hku rai nga ai. Anhte ni ndai view hta na me e, ngai gaw lawm lawng ndai small icon kaw e tawn nngai, manaw manang ni gaw medium icon tawn na kun, large icon tawn na lang na kun, tinang na lata hta sha rai nga ai. Ya matut na ndai desktop hta e icon ni langai mi mung n nga mat ai. Ndai gaw hpa re i nga yang, anhte ni right click dit na me e, ndai view kaw sha rai nga ai, ndai show desktop icon nga hpe anhte ni select n jaw da ai majaw rai nga ai, shi gaw n mu mat na hku tai mat ai hku re ai. Anhte ni ya ndai kaw e, ndai show desktop icon nga na me select jaw da ai rai yang, aman chit hkrang hte e shi di dat sai nga jang, ndai desktop ntsa icon ni gaw ya na zawn wa kra taw ai hku rai nga ai. Ya matut nna ndai auto arrange icon hpe anhte ni aman chit n jaw da, dai hku aman chit n jaw da jang, ya na zawn select jaw na me anhte ni ndai hku lahkra maga de e ya na zawn mai sit kau ai. Ndai file ni hpe anhte ni kam ai hku mai tawn jang, mai tawn ai rai nga ai. Dai hku n kam tawn sai nga jang gaw, ndai auto arrange icon nga gaw ya na zawn aman chit byin hkra select jaw kau dat u, dan jang, ndai shi hte shi aru ara rai na me e shi bai tsi mat wa na hku rai nga ai. Ya ndai align icon to grid ngu ai a lachyum gaw, ndai hpe anhte ni select jaw da nga ai. Ndai hku aman chit byin hkra anhte ni select shang hkra galaw da ai rai yang gaw, ndai icon ni gaw atan gaw anyi sha rai nga ai hku rai nga ai, shi hte shi ara n rai, yu tsawm na hku rai nga ai. Ya ndai view a lam gaw ngut sai. Ya matut nna ndai view npu na sort by nga hpe anhte ni matut nna hkaja mu ga. Ya ndai sort by hta e, anhte ni select jaw da yang lahkra maga de bawk langai mi hkrat wa ai. Dai gaw, dai kaw anhte ni name nga gaw anhte ni left click hte e dip dat sai rai jang, anhte ndai icon wa gaw, shi hte shi A to Z tsi mat wa na hku re ai, Z to A anhte ni kam ai hku mai tsi ai hku re ai. Ya dai name npu na site nga gaw anhte ni ndai sort by gaw ha site nga gaw bai lata dat jang gaw anhte ni ndai desktop icon tsa mara da ai file mahkra gaw shi hte shi file size kaba jang kaba ai hku, kaba ai kaw na kaji ai hku, kaji ai kaw na kaba ai hku, ndai site kaw ai lata dat jang, shi hte shi dai hku galaw ya mat wa ai. Ya matut nna ndai sort by kaw sha me ndai item type gaw, baw re i nga yang, amyu asa, shi amyu asa hte shi tsi mat wa ya na hku re ai, ndai kaw e, anhte ni lata ai rai jang gaw. Ya matut nna ndai date sort by kaw sha re ai, ndai date modify gaw anhte ni di jang gaw, shi nhtoi hte nhtoi, anhte install galaw da desktop ntsa mara dat ai mahkra gaw, shi nhtoi hte nhtoi shi tsi mat wa ya na hku re ai. Ya matut na me ndai refresh, ndai refresh gaw hpa re i nga yang, anhte ni myit grip grip ai hku rai nga ai. Shi gaw hpaw bungli galaw i nga yang, jak li taw jang, ndai refresh galaw dat jang, jak n li mat ai hku rai nga ai. Ya ndai na shortcut key gaw F5, F5 dip jang mung refresh dip ai hte wa pung ai hku re ai. Ya ndai desktop ntsa na ndai one nga folder hpe e copy galaw dat jang, ndai lahkra maga re paste, paste shortcut, undo, delete nga ndai hte masum kra wa ai hku re. Anhte ni copy galaw jang paste wa bang na kun, dai ni sha paste shortcut hku lang na kun, anhte ni wa mai di ai. Dai hku n kam di jang undo delete gaw control Z hte bai wa mai nhtang la ai hku re. Dai graphic properties nga ni, graphic option nga ni, ndai NVIDIA control panel nga ni, anhte ni, dai ni gaw n lang ra ai hku re, hpa majaw gaw shi hkrai shi, anhte ni hpe cheng da chyalu rai nga ai, dai ni hpe hkum sa kajam. Ya matut na me, ndai desktop ntsa one nga folder file lu na matu, gara kaw sa i nga, ndai new right click dip da na me, ndai new kaw na, ndai folder nga kaw e, anhte ni shang ai. Dai hku shang na me e, ndai one ngu laika gyet hpang ai majaw, ya desktop ntsa one nga folder shang taw rai nga. Ndai npu na shortcut gaw, anhte ni desktop ntsa install galaw ai mahkra hpe, anhte ni gaw shortcut hku na me e, mai create lang ai hku re. Ndai ni, ndai ni mahkra hpe, anhte ni hkan hpaw jang hpaw ai hte maren, ndai desktop ntsa wa kap mat na ra ai, dai ni gaw. Ya matut na ndai display setting nga kaw e kahtawk dat sai nga jang e, anhte ni ndai brightness and color nga hpe e, dai sha lang u. Ndai gaw hpa rai yang, brightness shayawm na rai jang, ndai atsit ni nang kaw du hkrat htawt dat u, shing n rai, ndai brightness shaja na rai jang gaw, ndai de e htawt dat u. Tinang myit ra, brightness hpe e mai kajam ai hku re ai. Kaga npu na ni gaw hpa ya hkum sa di shi. Hpa majaw nga, ndai gaw beginner video re majaw, ndai close kaw hpe pat kau u. Ya matut na ndai personalize nga kaw e gaw, hpa baw ni mai i nga yang, anhte ni ndai kaw gaw, background nga hpe anhte ni sa u, sa jang e ndai solid color hpe mu na re ai. Ya ngai na color gaw solid color gaw select shang taw ndai rai nga ai. Lam na, dai hku select shang taw ai majaw, ndai desktop kaw na background mung dai hku rai nga. Ya ndai color gaw, ya ndai kaw select shang dat ai majaw, ndai hku color pyi mat sai. Ndai solid color hpe mai galai ai picture. Dai hku picture galai dat jang gaw, dat bawng hku na me ya htawng dun ai hku rai nga ai. Ya ndai picture hta e dat bawng gaw ndai bungli galaw taw ai. Ya matut na ndai dat bawng hpe lata dat yang, ndai background mung ndai dat bawng hte rai shang mat sai. Dai bawng gaw ndai shawng de bai du mat ai. Ya ndai picture nga gaw, ndai slide show nga bai htawt kau dat jang gaw, shi gaw anhte ni na dat bawng hpe n hkring n sa, ndai desktop ntsa background galai taw na hku rai nga ai. Dai hku galai na matu anhte ni gaw, ndai slide show kaw e ya na zawn select shang hkra wa lata u, lata na me ndai browse kaw e anhte dat bawng grau zing da hpe wa tam la na me, dai kaw e hpaw dat u, hpaw dat jang e ndai kaw 30 minute nga kaw gaw 1 minute byin hkra galai dat u, dan yang anhte ni na slide show gaw awng dang sai hku re. Ok, chyeju kaba sai, ngai gaw Maram Yu Sa Awng re.